Hop, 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 latih, pelan-pelan, pelan-pelan, pelan-pelan. Santai, pelan-pelan. Pegangan, terus pegang. Terus, satu, dua, tiga, terus. Nah. Pelan-pelan. Nah. Terus ke belakang, terus, terus, terus. Jangan dibungkuk. Simbang dak? Terus sekarang, jalan, jalan, jalan. Jalan. Dikit, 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 dikit. Jangan mepet lagi. Berat ya masih ya. Berat. Heeh, cak berat itu ya. Het, awas. Iya, merasa agak berubah dak masih? Coba yang itu. Agak berubah dak? Angkat yang Angkat. Sebelah kanan. Ya. Angkat. Nah, kiri angkat. Kiri angkat, angkat. Ah, jatuh lagi. Angkat lagi. Nah, udah mulai tinggi kan? Angkat lagi. Nah, gitu. Dak lah, dak sinkron. Coba balik sini. Balik sini. Oke ya, oke ya. Pelan-pelan. Pelan-pelan, pelan. Ini, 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 ini. Angkat. Jangan digeret, angkat. Jangan digeret, angkat. Nah. Lagi, lagi. Agak jauh sih, Bro. Nah. Angkat, angkat. Nah. Nah, gitu. Jadi, angkat lagi. Awas kena karpet. Nah. Jadilah. Dah. Dah, duduk. Duduk, duduk lagi, duduk. Duduk pelan-pelan, pelan-pelan. Ah. Lonjor. Lonjor ke? Lonjor. Situ ya, cari situ. Jangan buru-buru. Kalau nggak sengaja, besok pagi dijemur ya. Dijemur. Dijemur. Iya. Diangkat, jangan digeret, pelan-pelan tapi. Sambil berjalan. Berjalan. Sabar, sabar. Ini, nah, nah, ini, nah. Nah, ini bukan. Nah, itu tangan masuk. Cak mano agak enteng. Nah, mana ini perasaannya, Pak? Rasanya cak mano, ada diurut? Ada perubahan dah daripada yang tadi. Iya. Yang dari yang tadi. Agak enteng. Hah? Dari yang tadi, mana Tidak. Kak, saya ingat ya? Ada teh. Iya, tu jelas. Biarlah, biarlah, kami galak juga kopi. Galak juga. Iya, iya. Iya, dak apa-apa. Galak kami. Agak dia berubah-berubah kan, kan.